Rawatia! He pai ki a māua ko Newt te whakamahi i te papa taurite a Wāpiti. Me mahi tahi koe me ō hoa ka whakatauritengia he pae kirikiri. Anei ngā rauemi. He pae nui, he kirikiri, he ngongo wheru, he papa taurite, rākau rānei, he māpere, ā, he taonga tākaro. Tuatahi, tīkina te pae, ā, whakakīngia ki te kiri kia tata kī. Ināianei, tīkina te ngongo wheru, ka pirongia te kiri kia papatahi ai te kirikiri. Ā, whakamātauhia mā te papa taurite, tirohia mēnā kei waenganui te mirumiru. Tērā pea haere tonu. Pīroringia anō kia tino papatahi te kirikiri. Kua papatahi rawa ināianei, tākaro me ō māpere, ā, kia ngahau te mahi e hoa mā! Mīharo! Ka rawe! Haere ki darwinandnewts dot com.